Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian malam ni trai mentau nekai merin di klau, merin di klau ya nah. Kemudian merin di klau ni yang bencik menggeung bok tu hen tan sakang kang hen tan gosam nyu tan sepih pih lu nyu. Tan sakang kang hacai tan gosam nyu tan sepih pih lu nyu. Ini lu hen ni nah. Kemudian bok tu kong ta hen tal umur oleh seorang kemainan capda mengmo 9 tahun Komariah. 9 tahun Komariah nyenanya umur 9 tahun pengka Islam gai. Lebih kurang. Okey. Pernah nyicing entah masalah. Ialah hubah oleh seorang kemainan pak telau mengkenap umur 9 tahun. Hong hakik-hakik kong tim ta'otan habang haid dan habang hacai. Maka terahanan gak iu lek terahid hang tau syarat haid. Maka tumpi ni akan menciak napak melani lah ni. Siapa ni? Paknya ka. Yahlai hautan habang haid dan habang hacai. Maka gang ti hau o iu lek terahid bahkan terahanan teristihadah man. Ini masalah itu. Ini masalah tisa. Misalnya Fatimah nyahuk boh terah. Mai tetapi umur Fatimah hoka kenap 9 tahun o. Nyetok kerang haploh merai kai sebagai misal. Maka terah Fatimah nan yang kia lai terah nan terahid toi hong kaidah kangok kong gang lai umur 9 tahun lebih kurang. Yang nan ngai maksud habang haid dan habang hacai. Habang haid yakni sekarang kang terahid yunan harai hamlam 24 mong. Habang hacai yakni sekarang kang hacai yunannya haploh merai dan pelon mumlam. Serap tung tuanya nan nyanannya haploh gai haploh nam gai sakang haid hagai sakang hacai haploh merai maka serap mai haploh nam gai. Okey. Pernah masalah tiklau. Yahlah yuboh terah mai tetapi umur Fatimah hoka kenap 9 tahun o nyanan tok kang haploh 7 gai maka terah nan gai ulai terah istihadah. Ini misalnya tok melani nah. Okey, ini masalahnya. Oh, tihalai. Terah ni terah haid. Hang syarat kenap 24 mong. Kerang haploh merai kai kenap umur 9 tahun. Oh, tihalai. Tisa, titua, klau, pak, leme, 6, 7, 8, 9, 10. Bosa, putua, peluk klau, peluk pak. Utiha na. Yanan, seorang kemainan nyumo kerang haploh 6 gai. Kat ben kenap umur 9 tahun. Pernah nyoboh terahid mai. Nyoboh terahid mai. Oh dia là anh nyoboh terah mai tua gai. Hapen lai nyoboh terah mai tua gai. Nyoto balak yak pini now. Haploh 6 gai kai ban umur 9 tahun. Maka terah ni yang catuk lai terahid. Tapi syaratnya nyoboh tua gai ke nyoboh gai ke kenap 24 mong. Ben enggak yêu lai terah nan terahid. Ni semrap kemai kong phao boh terahid ni phao boh terah ni. Hidan kemai monyo cap pada mong yo boh terah mengenai nan yonanya cap pada mong mo 9 tahun nam ngok. Pernah gapa hukum lại ba sen chia to haploh 6 gai cái nyu mo 9 tahun. Pernah yo boh terah mai. Rồi coi yo to haploh 10 gai cái nyu mo 9 tahun. Pernah yo boh terah mai. Terah iya ka. Bahasa terah nam kenainan kenap 24 mong kong nyut pek mai maka terah nan terahid. Bahasa nyut pek mai kra mong 24 mong. Walaupun nyut pek mai tua gai kelau gai ke dah. Pernah terserap mai dia 20 mong. Maka terah ni ialah terah istihadah.
Yang lại pi ni hau yo lo ai su lah insyaallah. Karena ini masalah tisa. Masalah titua. Nyo boh terah mai hagai. Pernah kerang upload chu kai kenap umur 9 tahun. Pernah nyo boh terah ni mai hagai. Walaupun nyo kenap 24 mau kedai. Terah nan ialah terah istihadah. Istihadah dasar ke nhôm cái đấy hậu ca cái nạp mô bỏ hết đâu hậu ca cái nạp mô lại tiga nên tiga hết đâu to tay nhiều mô 9 ton ataupun to 26 gai kek mô 9 ton kalau nó nhiều mai 36 nữa nè maka yêu lại tiga hết bahasa chim ngọ nên gai plu chu rồi có gai plu pan bên nhật bẹ máy càng plu pan gai kek rồi có càng plu chu gai kek bên mô 9 ton maka hukum tianan hukum terakhir walaupun nyutpe mai kenap to lupa mu kedai. Karena masalah tiklang. Seorang kemai ni kerang upload 7 gai ke ben mo 9 ton. Có thể là upload 7 gai ke như 9 ton. Đó nào nhựa bông mày nhựa bông terakhir mai 3 gai. Thì lại chèn ấy chèn lên cùng vùng đấy nhờ càng plot chu chèn này nhờ càng plot nam nên nhờ càng plot mơ nhờ càng plot pa nếu như bó pa gầy cả mà cứ tipe con nhờ càng plot chu gầy cái nên cái nạp umur 9 tahun maka chèn này cái hậu cần yêu lại từ hết ồ rồi chắp pin nào này plot nam plot mơ plot pa maka cloud gai ni vậy lại như kenap to pelupa mong gak yêu lại terakhir pi ni bahasa Cina yo insyaallah ai su hau la sapi ni yang mana sip wallahu alam bisawab.